Kaitseliidu Harju malevas korraldati Defence Megathon K48. Üritusel osalejatel oli 48 tundi aega, et lahendada militaarsfääris tehnoloogilisi probleeme. Hackathon on selline nagu omamoodi laulupidu, kus mitmed erinevad seltskonnad projektirühmad saavad kokku tulla, samal ajal samas kohas midagi ühiselt ehitada ja samal ajal üksteise käest õppida ja kogemusi vahetada. Kaitseliidu seisukohast on see muidugi kahtlemata selline võimalus saada värsket verd. Meie proovime teha midagi huvitavat, tudengid tulevad meie juurde, aga teil kõigil on oma killukene sest ideedest, tahtest ja mingi visioonist, mida siis oma Eesti riigikaitseks ellu viia, et ühiselt oleme tugevamad. Ürituse korraldusmeeskonna moodustavad küberväejuhatuse ajateenijad. Megathonil osalevad nii ajateenijad, kaitseliitlased, tudengid ning muud vabatahtlikud insenerid. Oleme osalenud ise ka paljudel hackathonidel, megathonidel ja tegime mõningad kaitsesiseselt ja avastasime, et tegelikult neid ideid, neid huvitavad ideid oli nii palju ja huvi selle vastu aina kasvas. Võtsime kampa tudengid TalTechist, oma partnerid siviilsektorist ja oma kolleegid küberväejuhatest ja kaitseliidust ja tulime kokku ja tegime sellise ürituse võimalikuks. Mentoritena kui ka sponsoritena oli ürituse korraldusse kaasatud ka erasektor. Et need samad ajateenijad tegelikult tihti peal on meil praktikal, käivad hetke ära ajateenistuses, siis tulevad meile tööle tagasi. Eks, et see on tegelikult hea koht nii-öelda, koostöös kaitseväega nii-öelda, isikuid arendada ja õpetada kui ka meie töötajatel võib-olla nagu pilti selgeks teha, et kaitsevägi ei ole alati ainult kraavi kaevamine ja relvaga põllu peal jooksmine, vaid pärast nagu relvaõpet saab ka tegelikult päris high-tech ja küberturvalisust ja küberprojektides osaleda. Ürituse võitjaks tuli ajateenijates koosneb meeskond metsavaht, kelle ideeks oli elektrooniline laagriplatsjulgeolekusüsteem.